Miklar breytingar gætu verið í vændum í spænskum stjórnmálum þar sem þingkosningar voru haldnar í dag. Samkvæmt niðurstöðum nýrra kannana sem birtar voru eftir lokum kjörstaða nær hægri blokkin meiri hluta. Læknir hefur kvartað til persónuverndar undan 6 kollegum sínum og sakar þá að hafa flett upp í sjúkraskrám sínum með ólögmætum hætti. Síðan á föstudag hafa þyrlur og flugvélar tekið á loft eða lent 240 sinnum á Reykjavíkurflugvelli. Umferðin hefur aukist síðan fór að gjósa við Litla-Hrút. Nokkur umræða ónæði vegna þessa. Stjórnarmaður í samtökum iðnaðarins telur fasteignamarkaðinn loks að ná jafnvægi mjög hratt. Hann segir að kjarasamningar eftir áramót skipti sköpum við að ná tökum á verðbólgunni. Kræsingar frá öllum heimshornum voru snæddar í Hljómskólagarðinum í dag þar sem götubitahátíðin var haldin í fjórða sinn. Sigurvegari í götubitakeppninnar sagðist aldrei verða þreyttur á að vinna en það gerði hann í fjórða sinn. Gott kvöld. Það gæti gerst í fyrsta sinn í áratugi á Spáni að flokkur sem staðsettur sig lengst til hægri í pólitík komist í ríkisstjórn eftir þingkosningar sem haldnar voru í dag. Kjörstöðum var lokað fyrir klukkutíma. Ekki eru birtar útgönguspár heldur skoðanakannanir sem gerðar voru fram á síðasta dag kosningabaráttunnar. Samkvæmt könnun ríkisstjórnarsins vinstri stjórnin fallin og lýðflokkurinn fengi flest atkvæði og gæti mögulega myndað meiri hluta með hinum umdeilda Vox-flokki. Úrslitin liggja fyrir seinna í kvöld. Og Eiríkur Bergmann, Vox-flokkurinn hefur verið áberandi í fréttum af kosningabaráttunni á Spáni þrátt fyrir að hafa ekki verið talin sá sigur stranglegast, en hvernig flokkur er þetta? Ég, hann mjög harður þjóðernispopúlískur flokkur. Hann hefur sett sig svona upp í andstöðu við ýmis réttindi minnihlutahópa, samkynhneigðra, vill spóla aftur kvenréttindum og auðvitað á móti innflytjendum sérstaklega frá múslimaríkjum. En svo er hann svona sérstakur fyrir þær sakir að svona sér spænskur fyrir þær sakir að vilja berðast mjög hart gegn öllum aðskilnaðatilburðum eins og til dæmis í Katalóníu. Og hérna í Baskalandi og er nú kannski að fá töluvert mikið af þessum atkvæðum einmitt út á þann þátt. Mm. En ef að spár ganga eftir og Vox-flokkurinn myndar meirihluta með þá lýðflokknum, má búast við að það verði miklar breytingar á Spáni? Já, það má sko, stjórnmál á Spáni hafa verið mjög polariseruð í ansi langan tíma. Í rauninni er miðjan alveg horfin úr spænsku stjórnmálum. Og það sem nýtt núna er að við erum að sjá þessa blokkamyndunir, stóru blokkarnir geta ekki lengur myndað meiri hluta einir og sér og þurfa að reiða sig á samstarfsflokka og það eru samstarfsflokkar á sikkvorum bængjónum, populíski flokkar, aukaflokkar til hægri og svo til vinstri sem að gera það verkum og stjórnmál gliðna bara enn meira. En þjóðernispopúlísku flokkum hefur vaxið fiskunum hrygg á síðustu misserum og árum. Hvað skýr ykkur á því? Þær eru auðvitað fjölmargar. Það hefur auðvitað verið mikill straumur aðkomu fólks til Evrópu og margir sem hafa stillt sig upp í andstöðu við það. Það hefur verið mikill umræða gliðnun í samfélögum, svona meiri órói í stjórnmálunum. En síðan er nú líka bara farið að svona fenna aðeins yfir minninguna þær hörmungar sem að hörðþjóðernisstefna hefur svona lagt yfir álfuna og kannski svona svo dofna minning sem að hleypir þessu aðeins af staða núna. Einmitt, en það er sem sagt gæti orðið miklar breytingar á Spáni. Já, fari sem horfir. Sko, þess niðurstöðunar eins og er núna, benda til þess að þetta sé allt á hnífsegg og við vitum ekki almennilega nákvæmlega hvernig þetta muni fara, en verði þarna þessi sveifla, þannig að hægri blokkin taki við, þá verða töluvert miklar breytingar á Spáni, já. Takk fyrir þetta, Eiríkur Bergmann, og við ætlum að heyra í nokkrum kjósendum á Spáni. Yo no soy vota, yo no voto normalmente porque no creo ni en la política, ni en el Estado, ni en nada, pero en este caso vamos a ver si no gana la derecha. O sea, es por esto. Voto útil a la izquierda. Como pasó en Brasil, quien ganó la ultraderecha en Brasil y fueron tiempos horribles, entonces he venido a votar primera hora porque tengo miedo del Vox, sobre todo porque soy extranjera. Yo considero que el que no viene a votar no tiene derecho a protestar. Espero que el calor no influya y que todo no venga a votar. De todas maneras, parece que la participación está siendo bastante elevada por ahora, ¿no? En este colegio al menos.
Karlmaður á 70-aldri lést þegar sportbátur sökk út undan Njarðvíkurhöfn í gærkvöld. Maðurinn var um borð ásamt öðrum manni. Neyðarkall barst á 8. tímanum og mennirnir náðust úr sjónum skömmu síðar. Þeir voru fluttir á sjúkrahús og annar maðurinn úrskurðaður látinn við komuna þangað. Líðan hins mannsins er eftir atvikum góð að sögn lögreglu. Læknir hefur kvartað til persónuverndar vegna uppflettinga sex kollega sinna í sjúkraskrám hans. Einn læknanna fletti konunni upp margsinni sem segist hafa haft réttmætar ástæður fyrir því. Læknirinn sem er kona á fertusaldri fór lögmanni sínum Sveini Andra Sveinsinni að senda kvörtun til persónuverndar í lok júní. Í kvörtuninni sem fréttastofa hefur undir höndum er sex læknum gefið að sök að hafa flett koninu upp í sjúkraskrá spítalans margsinnis frá 2019 til 2021 án fullnægjandi ástæðina. Þetta raunlega snýst það að minn umbjóðandi þegar hún á spítala þá heitir hún kollega sína sem fara að tala hennar mál og áttunum sá því að viðkomandi bara með allar upplýsingar annars að koma neitt nálagt meðferðin á henni. Hún vekur athygli á þessu og síðan kemur það bara ljós síðar meir að það hefur fjöldi kollegarnar verið að fara inn í sjúkraskrónunnar án hennar samþykkis og vitundar. Strangar reglur gildum uppflettingar í sjúkraskrá. Komi ljós að þær hafa verið brotnar getur það eftir atvikum leitt til áminningar, brottrekstrar eða verið vísað til lögreglu. Og þetta eru skýr lagabrot, Þetta er þannig að ef einhver læknir með sjúklingi meðferð, þá hefur hann óheftan aðgang á sjúkraskránni. En aðrir heilbrigðisstarfsmenn þurfa að útskýra það sérstaklega í kerfinu á hverju þeir fara þann inn. Þrír af læknunum sex voru með konunni í læknanámi. Eitt þeirra sinti konunni vegna veikinda en svo var trúnaðbrestur þeirra á milli og hann hefur ekki sint henni síðan 2019 að því fram kemur í kvörtuninni. Honum er gefað sök að hafa flett konunni hvað oftast upp síðast árið 2021. Fréttastofa hafði sambandi þann lækni sem sagðist hafa haft réttmætar ástæður fyrir uppflettingunum. Þá fengustu svör hjá samskiptastjóra Landspítala að máli verði skoðunar innan spítalans og væri í eðlilegum farvegi. Má ætla að einhverjar sem læknum hafi haft réttmætar ástæður til þess að fletta upp? Það er maður tennar svo sé ekki. Í þeim tilvikum, nokkrum tilvikum hefur hún einfallega í sinni kærulátið kollega sína njóta vafa en þessi læknar sem þannig nefndir í kvortuninni það er alveg útilokað þegar við haft nokkuð erindi með hann enna mála að gera. Og þá að gosstöðunum. Gönguleiðum að gosinu verður framvegis lokað klukkan 18 af öryggis ástæðum. Gæsla gekk vel í gær. Lögreglustjórinn á Suðurnesjum segir algjörlega ástæðulaust að halda gönguleiðum að gosinu opnum allan sólarhringinn. Tryggja þurfi öryggi þeirra sem starfa á vettvangi, sjálfboðaliða, björgunarsveitar fólks, landvarða og lögreglu. Hann segir vel hafa gengið í gærkvöld en að einstakagöngu fólk hafi farið of nálagt hraunjaðrinum austan megin við gíin. Það getur verið stórhættulegt, bæði vegna gasútstreymis og eins vegna þessa hraunkvika gæti runnið úr hraunjaðrinum með engum fyrirvara að fólki. Gosið hélt áfram af sama krafti í dag og í gær og spýttust hraunsletturnar upp úr nær barmafullum gígnum. Bæði rennur úr honum í vestur og suður og áleiðis í Meradali. Útsýni á suðvesturhotninu var takmarkað í dag. Ætla má að leifar af gamalli gosmóðu hafi valdið í þeim hæga vindi sem var í dag. Þó mæltist lítil mengun. Nýtt gas frá gosstöðunum fór hins vegar í suðaustur og austurátt í dag yfir Suðurland. Á loftgæðamælum á Selfossi sást til dæmis hækkað gildi brennisteinstvíildis. Í kvöldspáur veðurstofan því að gasið fari til norðurs og á morgun yfir Suðvesturland. Flugumferð Reykjavíkurflugvöll, einkum með þyrlum, hefur aukist í kjölfar gossins við Litlahrút. Nokkuð að fólk telji sig verða fyrir ónæði vegna þess og talsverð umræða hefur verið á samfélagsmiðlum. Samkvæmt talningu fréttastofu hafa þyrlur og flugvilar ýmist tekið á loft eða lent 240 sinnum á Reykjavíkurflugvelli frá því á föstudag, þar af 80 sinnum í dag. Samkvæmt upplýsingum frá Isavia er það ákvörðun þyrlufyrirtækjanna hvaðan þau fljúga þyrlum sínum. Viðræður séu að skoða aðra möguleika og Hólmsheiði og Skarfabakki eru meðal staða sem hafa verið ræddir. Og Ingunn, þú hefur heyrt í íbúum sem hafa fundið fyrir miklu ónæði vegna þyrluumferðar, ekki rétt? Jú, mikið rétt og nú bara það sem við stóðum hér, þá fóru held ég
5 vélar fram hjá okkur, en einn íbúana er hér Kristín Lárusdóttir. Já, þetta er kannski ekki hefðbundin hávaði sem þú heyrir hér. Nei, túristaþyrlum fyrir hefur aukist síðustu árin nú þegar og með tilheyrandi hljóðmengun, en það sem hefur gerst náttúrulega undanfari er að það hefur skapast út á gosinu, það hefur skapast óstjórnleg túristaþyrluparti á Reykjavíkurflugvellinum og hérna í háloftunum, eða kannski ekki beint háloftunum því að fara oft svo lágt niður. Einmitt. Og hvernig hefur þetta svona áhrif á já, þitt persónulega líf? Já, mér þykir til dæmis mjög notalegt að njóta þess að vera í Fossvogsdalnum í matjurtagarðinum og þannig að það er ekki alveg sami friður og í fyrra. Þannig að ég taldi 12 þyrlur og 2 minni rellur bara rúmum hálftíma daginn. Þannig að já, og líka eins og þeim, ég finn líka þeir heima því ég bý hérna rétt hjá í Kópavoginum að ég sást, vinn í tónlist, er hljóðmaður og ráftónskáld og er sást, með heyrnartólin og hef alveg þurft að stoppa oft, frekar oft, þegar ég reyna að vinna vegna hávaða. Og hefur þú kvartað undan hávaðanum? Ég hef sendt nokkra pósta, já. Hefur fengið einhver svör? Bara frá ykkur. Já, þannig að það er fátt svör hér í Fossvogsstaðlunum og við kveðjum það úr já, kyrðinni núna í byli. Takk fyrir það, Ingunn Lára. Verð aðlögun er í gangi á húsnæðismarkaðnum og hann er að breytast úr seljendamarkaði í kaupendamarkað. Þetta segir stjórnarmaður í samtökum iðnaðarins og fyrirvendir ráðherra. Hann er hóflega vongóður að takist að ná böndum á verðbólgunni. Það velti á gerð kjarasamninga eftir áramót. Verðbólga á ársgrundvelli snar minkaði í neysluvísitölumælingu Hagstofunnar sem birtar á föstudag. Hún nemur nú 7,6% en var 8,9% í júní og 9,5% í maí. Vonandi er þetta upptakturinn að því sem koma skal, en ég er samt hóflega bjartsýnn á að við náum hratt tökum á verðbólgunni núna, en þetta er alltaf mjög jákvætt stökk niður á við. Þorsteinn er forstjóri eignarhaldsfélagsins Hornsteins sem á BM Vallá, Björgun og Sementsverksmiðjuna og situr í stjórn samtaka iðnaðarins en var félagsmálar á þeirra 2017. Verðbólgan hefur valdið því að raunverð íbúða á höfuðborgarsvæðinu hefur lækkað 6% að raunvirði síðustu 12 mánuði samkvæmt húsnæðis- og mannvirkjastofnun og framboð og íbúðum til sölu hefur aukist. Bremsan er háir vextir og verðtryggð lán. Nei, ég er trúaður á að fasteignamarkaður sé að ná jafnvægi bara mjög hratt. Það er verð aðlögun í gangi núna, hún er ekkit óeðlileg með að herra vaxtastig heldur en var hér fyrir einu ári síðan og tveimur. En það er engin ástæða til einhverja dómstagsspáa eða ótta við það að fara inn á markaðin yfir höfuði. Hann er að breytast úr seljendamarkaði í kaupendamarkað núna og ég sjálfur sér bara ágætti tímapunktur fyrir fólk til þess að skoða. Launavísitalan síðustu 12 mánuði er meira en verðbólgan á sama tíma og nemur hún 10,9%. Þorsteinn, sem áður veitti samtökum atvinnulífsins forystu, segir vinnumarkaðin skýra að langstæstum hluta verðbólguna síðustu áratugi. Katrín Ólafsdóttir, dósent í hagfræði, sagðist í sjónvarpsréttum að föstudaginn eiga von á að draga mynd úr verðbólgu fram að áramótum. Þá taki hins vegar kjarasamninga viðræður við og að mjög erfitt væri að spá áhrif þeirra á verðbólguna. Það sem að ljóst er væntam á mjög mikilla krafna hálfu verkalýðshreyfingarinnar ef við draugum einhvern lærdóm af fortíðinni þar. Og ég held að það muni skipta sköpum með það hvort að við náum tökum á verðbólgunni hratt og örugglega eða hvort að við festum stjöpil í einhverjum vítahring hér hvernig tiltekst í næstu kjarasamningum. Lögreglan á Suðurlandi hefur í nóg að snúast 80% ferðamanna sem koma til landsins leggja leið sína þangað. Sumarið hefur farið vel af stað en yfirlögregluþjónn segir að fjölga mætti stöðugildum í samræmi við fjölgun ferðamanna. Langflestir ferðamenn sem sækja Ísland heim ferðast Suðurland eða 79% allra þeirra sem komu til landsins árið 2022 samkvæmt tölum ferðamálastofu. Oddur Árnason, yfirlögregluþjónn á Selfossi, segir að akstursvenjur ferðamanna sem akið jafnaði á hraðbrautum erlendis geti verið varasamar á íslenskum vegum. Sem betur fyrir þá erum að sjá mikla framfærir í umferðamannvirkjum á Suðurlandi og ég vil meina að stór hluti af því sem að hefur fækkað alvarlegum slysum er annars vegar þessi aðgerð samgöngu yfirvalda að fara í að skilja akstursleiðir og fækka einbreiðum brúm sem hefur verið gert vel á undanförnum árum og hins vegar sýnilegt eftirlit lögreglu sem að heldur niðri
ökuhraða. Aðstæður á Íslandi eru oft ólíkar því sem ferðamenn þekkja annars staðar frá. Já, það er alveg svona mín tilfinning að svona þekking á vegum er allt öðruvísi hjá fólki sem er komin til fyrsta skipti og er kannski vant vegum þar sem að þeir umferðin þolir miklu meiri hraða og vegirnir, eins og malavegirnir okkar, þeir eru ekkit út allan heim, sko. Og verkefni lögreglunar eru margvísleg. Í rauninni veist aldrei hvaða verkefni býða en þú mætir í vinnuna. Þú veist, þetta svo fjölbreytt starf, sko. Þú ert að hitta fólk bara í alls konar aðstæðum og farð að leysa verkefnin, þú veist, með fólki og það er bara krefjandi og skemmtilegt. Þúsundir máva hafa orðið skæðri fuglaflensu að bráð í Noregi. Faraldurinn er svo mesti sem geisað hefur meðal villtra fugla þar í landi. Den sitter bara och gisper att det luften registrerar så vitt att vi går runt. Det är förfärligt syn. Den där lever inte när vi kommer imorgon till. Verkstjórinn Johnsen är ett fjölmargra starfsmanna sveitafélagsins Vatsu í Norður-Noregi sem þessa dagana hreinsa upp hræin. Þar hafa fundist 4000 dauðir fuglar síðustu daga. Óttast að fleiri mávar hafi orðið sjúkdómnum að bráð. Fuglaflensan hefur smitast milli fugla víða heim síðustu ár og eru tilvikum sýkta fugla með fram allri strönd Noregs. Hinn 17 ára gamli Adrian Johnsen er einn starfsmanna bæjarfélagsins Vatsu sem taka þátt í hreinsuninni. Hann hafði séð fyrir sér að slá gras í sumar en það virðist breytt. Það nokkuð en sommer að koma til að huska resten af lífi. Den sommaren er að plukka fleiri tusen döði móser. Það nokkuð andri bakpå þess. Það þurfti að loka þessum veitingastað vegna ástandsins. Takk er fylles. Og svo ser du í löpa kvelden, natta og dagen etterpå, svo dör það og svo blir líkandi sastar hér. Stjórnvöld á að veri gaggrind fyrir að bregðast ekki við fyrr. Det præger jo lokalsamfunnet, for det er mange spørgsmål knyttet til det som sker. Det er beklagelig. Og samtidig så er det viktig å få frem at vi har aldri sett et så stort utbrudd som har utviklet seg så raskt i Norge tidligere. Så dette har jo kommet overraskende på flere. Og aftur hingað heim og í heldur gyrnilegri frétt því ilm af ýmiss konar góðgæti og sumu býsnaframandi lagði yfir hljómskólagarðin í dag þar sem götubitahátíðin var haldin. Þar var keft í því hver eldaði besta götubitan. Hér er hvorki súr hvalur né hrútspungur. Á götubitahátíðin í hljómskólagarðinum er hægt að finna alls konar gúmmulaði. Við erum hér með dumplings, kartöflubáta, paeyju, fisk, en þetta er nú ekki bara hátíð, þetta er líka keppni. Og hvernig fer maður nú að því að finna besta götubitan? Herru, það er í höndum dómnefndar. Það er hún Hrefna Sætran, Jakob, Eyþór Már og Davíð Örn sem að hérna sker úr það og eru búin að vera voru hér í gær og smökkuðu 24 mismunandi staði og held ég tvöfalt magna réttum, þannig að þau fóru hérna ansi södd í burtu. Það er bara frábært að sjá þessar viðtökur og bara gaman að sjá fjölbreytnina sem er hérna. Við erum að sjá fólk hérna frá Kólumbíu, frá Mexíkó, frá Ítalíu, frá Tyrklandi, frá hérna Spáni og Asíu og hvaðina. Þannig að hérna getum við sameinast öll saman bara í mat og drykk og prófa eitthvað nýtt öðruvísi. Og sigurvegari í ár var Silli kokkur, en þetta er fjórða árið í röð sem hann tekur heim bikarinn. Og hvað er svo vinningsbitinn hjá? Herðu, það er gæsaborgarinn. Grunnurinn í raun og veru bara að við gerum allt frá grunni. Það er allt inni, það er ekki dagkeypt. Þannig að já, nema rúkula. Já, nema rúkula. Við erum ekki farin að rækta kál. Nei, ekki ennþá. Og þetta fjórða árið í röð sem að þið vinnið og svo var annað sæti á evrópsku götubitunum. Er ekki komið leið á því að vinna? Nei. Þetta rosa gaman. Maður vill alltaf meira. En þetta svona, eins og ég sagði kona, ég sætti mig við því að var rætt við okkur að vera í dómnefnd í ár. Ég sagði nei, ég fer til að vinna einu sinni enn til þess að möguleikana geta farið út og unnið því ég lent í öðru sæti. Og þetta svona punkturinn niður því að við erum að opna veitingastað í september. Og mér langaði fjórðu viðurkenninguna í síðarskiptið áður við opnum veitingastaðinn. Asíski fílsunginn Samudra sem býr í dýragarði í Oregon í Bandaríkjunum fékk nýverið nýtt leikfangaðgjöf. Dýragarðs eigendur keyptu handanum eins konar bauju úr plasti sem að leikur sér með í lítilli tjörn í garðinum. Starfsmenn dýragarðsins segja að dýrin þurfi reglulega örvun, hvort sem er með nýjum leikföngum framandi fæðu eða með því að skipta umhverfi. Samudra var að vonum ánægður með nýja leikfangið og lék sér með það í allan dag. Það ætlum við líta til veðurs. Lægðardrag liggur yfir landinu með úrkomu að mestu á Norður og Austurlandi í dag. Rólega hita veður áfram á morgun en það verður minni úrkoma en þó áfram skýjað og víða dálítil væta öðru hvoru í flestum landshlutum.
Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur, hann fer nánar yfir veðrið næstu daga að loknum íþróttafréttunum sem Einar Örn Jónsson færir okkur í kvöld. Býsna óvænt úrslit sáust á HM kvenna í fótbolta í dag. Stór þjóðir lentu í basli með minni Spán. Prófum þetta aftur. Býsna óvænt úrslit sáust á HM kvenna í fótbolta í dag. Stór þjóðir lentu í basli með minni spámenn. Þrjú heimsmet voru sett á HM í sundi í 50 metra laug í Japan í morgun. Anton Sveinn Maki hóf keppni fyrstur Íslendingana að þessu sinni. Úrslitin réðust á Íslandsmótinu í holukeppni í golfi og á opna meistaramótinu á Englandi. Þetta, Formule 1, motocross, hjólreiðar og sitthvað fleira í íþróttum eftir andartak. Þá ætlum við að rifja það sem var helst í þessum fréttatíma. Miklar breytingar getur verið í vændum í spænskum stjórnmálum þar sem þingkosningar voru haldnar í dag samkvæmt niðurstöðum nýra kannana sem birtar voru eftir lokun kjörstaða nær hægri blokkin meirihluta. Læknir hefur kvartað til persónuverndar undan sex kollegum sínum og sakar þá að hafa flett upp í sjúkraskrám sínum með ólögmætum hætti. Síðan á föstudag hafa þyrlur og flugvélar tekið á loft eða lent 240 sinnum á Reykjavíkur flugvelli. Umferðin hefur aukist síðan fór að gjósa við Litlahrút. Nokkur umræða ónæði vegna þessa. Stjórnarmaður í samtökum Iðnaðarins telur fasteignamarkaðinn loks að ná jafnvægi mjög hratt. Hann segir að kjarasamningar eftir áramót skipti sköpum við að ná tökum á verðbólgunni. Kræsingar frá öllum heimshornum voru snæddar í Hljómskálagarðinum í dag þar sem götubitahátíðin var haldin í fjórða sinn. Sigurvegari götubitakeppninar sagðist aldrei verða þreyttur á að vinna en það gerði hann í fjórða sinn. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rú.is er uppfærður allan sólarhringinn. En þessum fréttatíma lokið. Takk fyrir samfylgdina helgina. Verið sæl. Á rúf í kvöld. HM kvöld. Samantekt frá leikjum dagsins á HM kvenna í fótbolta. Sumarlandin verður á flakki í sumar og hittir landan fyrir í sínu náttúrulega umhverfi, upp á fjöllum, út í garði, inn í skógi og allt um kring. Íslendingar. Fjallaður Íslendingar sem settu svipsinn á íslenskt samfélag sína daga með margvíslegum hætti. Dansmeyjar. Meinfyndnir danskir gamanþættir átta ungar konur sem hafa landað draumastarfinu sem dansarar í stærstu revíu Danmerkur. Óskabörn þjóðarinnar, íslensk kvikmynd ógæfu fólk í Reykjavík. Aldamótin átti Viktoría Blöndal bestu ár ævisinnar í framhaldsskólanum á Laugum.